dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumbang, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang, que tumbang, que tepe. Maray na aga tabi mga ipagngod. Tingog kan banwahan sa Radyo DCGB ngunyan na Miyerkules. Estará porque es la bomba. Petsa 11 Tiene pegas porque es genial. kan Agosto 2021. Me gusta a mí así. Makabangaan na naman sa Agosto di. Me gusta a mí. Duwang simana pa. Makakadangog na naman kita kay mga Christmas songs sa Bernabaga, September. Si la conoces te gustará porque es la Ini po ang senong amigo sa Radyo Edwin Peralta po. así. Me gusta a mí. Mag-iriba-iba kataligdi sa programang ini. Me gusta a mí así. Tingog kan banwaan. Ecstasy, Sa pangalan po ni Pio Fernandez. ecstasy, extano, ecstasy, extano, Magsarabay-sabay kita sa gudyan na matapos ang programang ini. Katuwang tadyang sa luwas ang Megaforce Patrol. Sa 1st District si Jomar Bien. Sa 2nd District Al Armario Renz Luna, Luens Barcena and Ans Galero. Sa 3rd District si Jimmy Nasalita. Sa laro technical, siyempre si Ramir Tanay. Sa News Base, si Mardela, asin si Angel Mostasa. Darakulaon pala ng braso ni Angel. Adi. Garo si Heidelin Diaz. Tuod ini magpaasan. Muda magtangol kan aki. Sa IT, sinda adin na si Richard. Kami po, naglalaom na kamo, nag-imos-imos na. Nag-imos-imos na kan pangudtuhan. Kaudto na naman tabi. Kaya ano an maray na panirangon yan. Iyan. So, maang na siya na dyan. So, mabaro-baro siya na. Pwede na yan. Then, nagparaisip kung ano. Ayan. Bastang igwasa na. Pwede na yan. Kan mga panahon nga ni natuod kita sa
simple siya ng pagkabuhay, ngunyan pa daw. Iya po. Kaya, sige na, samu-samu na kamo dyan kung ano ang dapat na samu-samuhon, tanganing at yan, pwede nang may pasigurong pagkakan. Ade, okay? Sige. Bueno, inutunta na ang rangkada kan mga istorya hali dyan sa luwas. Paalab siguro ni Jimmy duman sa Naibareta na tuminupag na daga o tinampo dyan sa barangay Kibungbungan sa Ginubatan. Kung di ako nasa sala, ang Kibungbungan na yan, kan mga enot, dyan ka ito nagkapara kay mga materyales sa pagibo nin itong perlite, dyan sa areang iyan. Inda ko kung pait-pait pangunyan ang pag kay dyan. Okay? Si Jimmy Boy, Jim! How are you? Hello, Director. Maray na aga sa mga paranta. Bayaw, nakita mo niyan digdi sa sentro kan na ginabatan. O minapod giraray sa satuyang ngunyan si Kapitan Dexter Odeber kan barangay Kibugbungan. Nag-informar, nagpapasalamat tabi, Director. Dahil anta, pagtalikod niya to, yaon natulo sa presensya kan mga taga-DPWH hali digdi sa 3rd Engineering District. Kat-kato na di. Makaskason Si nga na dyan andi saludaran ta primero kan si Madam Lucy Castañeda. Iyan nag-connect. Habang nagre-report kita kaso bago, i-describe niya ito pagkatapos so entrevista kay Kapitan Dexter Odeber, nagko-connectar na siya sa district office kay District Engineer Salome Sartilio na ipacheck ito. Ngunyan, nagpadaraman tulos, action agad man si District Engineer Salome Sartilio, oto na daatabi, Director, nagkukonducer na inspection and nagsusurukol-sukol na duman sa area na pinagsasabi o pinag-describe ka sa bago ni Kapitan Dexter Odeber. Yaon mismo, personalmente, nahiling niya to kaso bago sa sitwasyon kana sabing tinampo tabi, Director. Ano so sitwasyon? Scour? Dating scour na, ano yun ay yung pinagpaparapaabot, pinagpicture na niya ito ini, digdi sa radyo, kundi, palimada man sana, ang sabi nga ni kan mga taga-Kibungbungan, ma-action guide ngayon mga ahensyas kan gobyerno, kung may madiskwido na, igwanin date pang mahungkang tabi, Director, na sarong dump truck, maray nga ni maliksiman sa driver, na hinggilidan sana itong sunagtutupag. Lalong tuminupag na tabi, Director, pero dahil na kang sa dump truck. But sabihin, sa erarom ka ni, walugak na. Walugak na, tanapigaagihan kitubig sa erarom. Iyan sana, pero at least, di dyan sa 3rd, ayan ang proactive. Yeah. Action agad. Nag-action tools. Siya ang tools naman, pagtalikod, sabi ni Kapitan, pagtalikod mo nga, ayaw na, so, nagdadangadang na sa mga taga-DPWH. Kaya labi-labi ang pasalamat ni Kapitan Dexter Odeber, Barangay Council kan Barangay Mauraro, Kibungbungan, dahil anta action agad, yaw na duman sa area ng unyaninda ang mga taga-DPWH tabi, Director. Kung takanan ninda ki signage dyan, Iguan ang signage tabi, Direct. ngani kung pwedeng one lane ngunaan traffic dyan, nganing mapatanidan sa mga nag-aaragi dyan na baka dumansin na makaagi sa parting sa Eraro Malugak na, matuwal sinda dyan. Iguan na tabi, Director. One lane naman sila talagaan maagyan, tapos sarong lane, naungkang na. Okay. Ano daan? Dahil pwede sa batan digdi. Nano daan pa, patrabaho yan? Dahil, yaon pa sa nanganin na ba sa mga taga-DPWH, dahil tapaman isik ko na nan kuaninda ang rekomendasyon. Sana, bako siya na inspeksyon. Ngaraman tayo sa mga masunod tabi, Director. Ayo. Alam Okay. na. So, pasalamatan niya to kay Madam Lucy Castañeda. Well appreciated tabi sa action mo, Madam. Very good tabi. Maski dahil pangani piga apudan pa sa na-action, nag-action na. Garo di si GB, ari.
yan an yan an yan an mga opisyal na dapat numeraran. Numero na ano? Numeraran na bilang regional director. Day man pwede si Madam Lucy. Sa pwesto niyang daba ko sa kumbaga sa sa eskwelahan tabi dala satisfaction na pud kani Ano? Pagkaray. ano nga ni sa rating sa eskwelahan satisfaction Satisfaction na ano? Pagkaray. satisfactory Bako siya na satisfactory. Outstanding. kung igwa sa nakingay maghagad ang gobyerno kan sa mga rekomendasyon ali sa pribado. Ako mismo, si Madam Lucy, i-recommendar ko na award, tawan kay award. Nahaliw na. Pati si Ma'am Lucy, piglot gut mo na ngunyan. Dahil, talagang the best si Madam Lucy. Katupa, kan panahon pang, ano pa siya, ara mo si Ma'am Lucy, kasabi mo iyan sa kan panahon, kabataang barangay. Na-train kimaray iyan sa... Dari DCGB? Na-train kimaray iyan sa... araw kayo ng mga trabaho, kabataang barangay, iling nga si ABP Glenn, KB chairman ang kan panahon dyan sa Dapdap, o sa mo niyan. Para ni kan naging official man na baro doon. Anong baro doon pag-una mo sana? Panahon pa yung kabataang barangay. Kaya araw kayo sa mga training kayo kan panahon sa mga jóvenes. Gustong sabihin, kasabay ka man sa training, maliksiyong ka ngunyan. Aba, nahiling mo na eh. Nahiling mo mas sa... Maliksiyong magpabakuna. Nahiling mo mas naman sa mga pahit sa Saigon. Ayos. Okay. Congratulations, sabi Director. Apresyado niya to ang action ka DPWH, maging kay District Engineer Salome Sartilio. So mga pag-iriba niya, yaon digde sa Dakibungo. Thank you so much, sabi kan mga barangay officials. Mabalos. Okay. Ayos. Yan, David Direk, kan sa tayo mga dagdag na informasyon. Joke lang ito, David Director, maliksi ka. Ikan ba aro doon? Sige, bye-bye. Okay. Salamat tabi, Maray, Jim, sa mga dagdag na istorya. And of course, salamat man kay Ma'am Lucy Castaneda, ang spokesperson kan DPWH Regional Office. Coordinated tulos duman sa 3rd District Engineering Office. And si Ma'am Salome, Sardillo ito, sa Marquez Mana Aksyon, mangkapadaranin mga tao diyan sa barangay Kibungbungan kan Ginubatan to check the situation diyan sa lugar na yan. Yan ang mga marahay, na madalian aksyon. Yung bagang kay Pon, yun nga na bigsasabi kan gobyerno, aksyon tulos. Yan. Oh, by the way, congratulations pala kay Engineer Warren Azotea, ang tunay ng district engineer kan 2nd District kan Albay. And of course, kay DOT Regional Director Herbie Aguas. Yan. Siya naman ang Director 4 kan DOT Bicol. Okay? Nga masyurti yun ng mga taong ina din. Talagang pag nailing ang performance, nailing ang accomplishment, may bunga man yan. Pag nagpailing ka kay Tibay, in return, tatawang ka mang ki-reward. Baka ilingan nindo so mga Pinoy athletes ta, nagpailing ki urag duman sa Tokyo, iling nga pag-uruli ngo niyan, si Paalam, dati siya na iniong mga ngalakal, na mumurot ki mga basur, o ki mga, yan ang mga langsang o sim o kung ano, mga garapa, kung ano ang mga scrap metal. O ngunyan, milyonaryo na baga si Paalam. Si Heidelin Diaz, milyonaryo naman. Puro ito milyonaryo, so apat na mga medalist. Idalan sa Tibay na ipinailing. Yan, ang buda sa sakripisyong
ipinailing ninda. Okay, sige. Dugangin ta pa ni istorya, hali man dyan sa luwas, si Alarmario, ining tawong ini, sobra naman siya na kanin esperso. Oh, yaw naman sa iya gabos ang pagsakripisyo. Kamen! Sa anong bagay? Ha? Anong bagay? Mala yan. Sa atom, masara sa atom, sabi mo nga. Sa ano? Atom. Yan ang kasi mo nakawakon. Maatom. Mangyari, adi. Anyway, direct may relasyon sa papiyaw mo kay District Engineer Marin Asotia, mas nakulpang mga infra project na nalaoman digdi sa Segundo Distrito Canalbay sa magayon na tandem kan full-fledged ng District Engineer Warren Abong Asotia at ni Congressman Joey Salceda. Yan ang pigilaoman man kan mga taga Segundo Distrito dahil sa higosman kay ni District Engineer Asotia, sabi ko nga talagang may tundang ang higos at mga pag-iripan niya sa DPWH kung saan talagang monitor ninda at tamon papirmi na iba-ibang mga proyekto lalo ining mga patinampo na nasa irarom kan build program ni Presidente Rodrigo Duterte. Sinabayan pa ini kan mga proyekto man na pagpupursigi ni Congressman Joey Salceda, katabang man dyan ni Papa mga politiko, lalo sina Congressman Saldico, Kanakobiko, Congressman Pilo Garpin, asin talagang nahiling ang mga proyekto ngayon digdi sa Segundo Distrito na pagkukonektar sa preparasyon pa sa International Airport Operation. Mariparo na digdi sa Segundo Distrito, Magpoon, digdi sa Legazpi, Daraga, Kamalig, going to 3rd District in Albay, talagang baral-dabal na ang tinampo, may mga ongoing pang road widening, road opening. Yan dahil sa magayon na tandem mo yan, kan mga nakulang politiko digdi sa Segundo Distrito, asin man kan District Engineer, na si District Engineer Warren Bong Asotia. Iyan ang kaipuan ngunya na panahon an kooperasyon tarabang-tabang kanlamang saro para mailing an pagbabago digdi sa satuyang kapalibutan. Correct. Regardless sa politika, yaon maski may ibang partido, pero yaon na magkatarabangan kaya ang tundag sa tao. Yung bagat, mailing tawang digyan mga development sa satuyang lugar dalan sa dispis na an iriwal naman sa politika sa sarong tao naman. Ngunyan na para sa tao, itaw mo na. Yan. Itaw sa dapat itaw. Oo. Sa dapat pumulos. Yan. May pagbarahon ang bulos. Ano no? May pagbarahon ang bulos. Aw dyan sa South Baga, nakulo na, sige ng bulos, kang tubig. Man. Ding. Nagkukuha pa man sana. So ako bigol pa man sana. Igwa naman. Sigan tubig. Igwa naman dyan kibinukasan sa bangkiruan. Ay ko naman. Oo. Maray baga. O di, at least yung ang bulos, yaw na dyan sa South. Mariray na. Sana daw diretsyo na yan. Saan pagkinabangan ka tao? Dahil na lamang magpara arok so amigo ta. Dahil na magparasakdo. O ta, minadara ko lang ng braso, ka bibit-bit kan duwang balde. Tapang laba. Ay, papatamaan ka naman dyan. Ha? Nadrak lang ako ng braso. Minadara. Di ba? Lay basta pag-upasmado. Yan Di sana. ba? Nadrak ko lang braso basta pag-upasmado. Okay. Okay, direct kaya informasyon dito sa Luwas, Alarmario, DCGV. Mapalasabi, alas sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Ayan man sana ang kay Puan Tabi. Ano? Okay. Sige. Bueno, maray na aga tabi sa mga parantabay ta sa radyo, sa YouTube, sa Facebook Live, and of course sa radyo, AM, sa iabot kan sa tuyang broadcast, maray na aga tabi sa mga boss, kung saan man kamutabi ngunyan, sana ang sendong kamugtakan, maray, ano? Happy birthday pala kay Sister Delia
Yan siguro ini sa Sorsogon niya naka-assign. And kay Mading Salve Loresto Hinco, birthday man ngunyan. And sa mga may fiesta, kundi ako nasa sala, fiesta ngunyan sa Anislag, kan Daraga. Arin pa ang may mga fiesta ngunyan. Bawal tabi gararay ang pagteripon-tipon. Ano? Pwede man ang mga pwesto, pero su pamilya sa nanindo. Talaga man na pista sa indo, di ka magluto lamang para sa pagkakankan pamilya. Pero sa mga bisita, puwera bisita. Yan ang orden kan gobyerno na ipagbawal ang mga teripon-tipon dalan kaining COVID na ini. Natagal na nga ni kanakaaging taon. Ngunyan pa. Yo? Okay, balikan tayo si Jimmy Boy. Jim, kumusta na dyan? Yes, salamat Direk. Maray na aga sa mga parantabay. Mayor, pwede maglawag na tabi ako? Okay. May kwan lang tabi, Director. May concern dig dita uningan sa baba sa Water District. May mga naghahapot na tata wara kitubig so nagkapirang portion kan barangay Trabisia. And lalo na digdi sa Morms, Trabisia. May mga evacuees pa tabi, Director. Bigla sana nagka-problema sa tubig sa Trabisia. Nagbilog na si Mayor Jema nin task force tabi, Director, para i-trace kung saan diferensya. Aramo niya to, ang mga action kan lokal na gobyerno tabi, Director. Yan digdi si Mayor Jema ang hoko. Hello tabi, Mayor. Marinaga tabi. Hello, good morning, Sir Edwin. Opo. So, kasuarin patabi na notara na medyo nagkigwaki problema sa kakulangan ng supply ng tubig dyan sa nagkaparang area tabi sa Indo. Actually, Sir Edwin, yung area talaga pwede sa Trabisia. Kumbaga, talagang day po nawawala ng problema. Aminon ko po yan. Opo. Nagtagaluya, minsan wala talaga. Pero nga na po talaga, na toxic talaga ako kasi dahil nga isa ding mga widening, Opo. mas nagulpi so purok na nawara ng tubig. Dati po, may mga areas lang na nagsusupply kami. Pero nga na po, talagang mas nagdakil po sa mga purok na nawara ng tubig. Dahil nga po, baga, may ongoing na widening po dyan sa highway po. Opo. So, maski gawin namang guide kalilikay sa contractor, since tempuan talagang yung pinampo, Opo. dahil naibitaran sa ibang mga linya na to na magkabarakho. Tinamaan. Kaya nga po talagang kwan kami, repaired, nagsusugpa ng ibang mga linya na mga may leak para po maayos na po ang supply ng tubig po sa areas na po yan. So, nailing ko man nagkatabi yan, Mayor, na dyan sa area iyan, lalo na pasirin digdi sa may diversion, may mga pigtutuki Opo. mananggad. Most likely, tinamaan sulin niya kan tubig, kaya aro Opo. kayan. Opo. I see. Pero aminin ko po na talagang ay man po problema sa areas na dyan. Pero si iba po, nairay naman. Opo. And pakuro konti ay yung supply. Kaya ako nga po, nasupog na ako sa anta. Aram ko baga po na necessity yan. Iyo po. Kaya actually po may tinap naman po ng bagong linya. Kaya po si ibang purok sa Trabisia ayun na supply. Pero so hindi nagihan ng widening. So napakaray po naman sa linya duman. Pero hindi po so sa may riles, sa main line, talaga pong napiktaran sinda. Opo. Dati ng maluya, medyo maluya yan supply, nasira pa. Kaya arog po sa problemang tiga sa parpusan areas na po yan. Opo. So, Mayor Tabe, sa parte kan LGU, ano po ang kumbaga immediate solution para mas na sa mga residentes dyan sa Trabisia and adjoining barangays, di man magpara kumbaga para reklamo, taday sindang tubig?
Ay, opo. Ngayon tabi, Sir Edwin, nag-ano kami, nagarasyon, and at the same time, nagpatrace ako ng mga linya na nagkararaot po ng nagkararaot po ng, ano po dyan, patrabaho sa highway. Opo. Nasisitabi ka ni na dapat na mag-irahay. Is it the LGU or the contractor, tabi? Actually po, yung linya na po yan, siyempre po, ang mas nakakaaram sa LGU. Opo. So whatever na expenses na may incur po, ipakihuro na lang sa contractor na magtabang sinda May sulit. magbayad, mag-abonar kung ipipresent sanda so mga damages na incur po sa repair. Ay, opo. Okay. So, ang LGU na mismo, tabi, ma-initiate ni lakdang na magrasyon together with the Bureau of Fire, tabi? Sino naman talaga po, Sir Edwin, ang nagrarasyon? Sublo na fire truck naman. Ay, Na opo. Potable po ang laog sa tota, stainless po yan, tangke. Opo. So, ang pigakuhanan po saan, malinig po dide, yung yung sa fire hydrant. Opo. Potable po yan, kaya very safe po. Ever since naman po, yan ang pigagamit naman maski sa evacuation center. So, no worry po. Talagang safe po ang tubig na galing dyan. Iyo po. Okay. Mabalos naman rin, tabi, Mayor, unless po may mga additional information katabi sa mga taga dyan sa Trabisia and Katarani na barangay, tabi, please go ahead po. Opo. Sa mga mga constituents, aram ko po na ang problema sa tubig dyan sa areas niyo po, hindi na nga matapos-tapos. Ako po personally, nasa po isang serbisyong ititaw po sa Waterworks. As mayor po, gigibo ko man po, gigibo san LGU po ang gabos na esperso. Kaya lang po, Sir Edwin, Opo. pagkabot po sa tubig, talagang amon ang pigasabi ko po na marayan pag nagpasiminto ka ng tinampo, pag nasiminto na yan, lapok, sa pagkalapok, isiminto mo, konkreto, okay na. Okay? Pero yan tubig, pag nagibuan mo man nga ning sa tangke, may beses na ubas. Yan. Diba? Opo. Tapos ang mga linya niyan, minsan may nagsusurong niya, pigat-tagbot. Yan. So, dahil na factor po kung bakit ang supply medyo talagang bukon marayon. Pero yan po nga gabos yan, siyempre, babasulon sa LGU. Naintindihan ko man po ang sentiments ng tao. Pero gigibo man po naman ang best effort para makataw po ng maray na serbisyo. Kaya lang po, beyond control ko po ang mga kanyan, circumstansya na nag-widening, maski nung paalala sa kanila na ito, likayan. Siyempre, kumbaga, minsan ang mga operator, mantibad na pirot, natugbok, di ba? Opo. So, yun po ang mga beyond control ko po, maski mayor po ako. Iyo po. Kaya agad pa ako ng dispensa sa mga apektado po sa supply po sa Waterworks. Best effort po. Kung pwede po kami magrasyon, PM po kamo o mag-text sa kuya, sa MDRR o sa kuya na kasi po ngayon ongoing ang rasyon man naman po. May po kamo mga balde na dapat istakan, pwede po kami magrasyon dyan. For the meantime po, napigaayos po ang tubig. Opo. Mayor Tabi, mabalos na maray, Tabi. Salamat po. Edwin, thank you. Opo. Yes, so yan tabi director, nagbilog na nga ni si Mayor na task force at un assignment na ngon yan ining task force, naghahanap na kan so dun sa trouble, nga ning ma-troubleshoot tulos ini, makabalik na ang supply kan tubig tabi director. Mailing man andyan, Jim, ta kung napatol sa tubo, duman nagwawa ang tubig. Iyo. Baka? Oho. Mata pait-pait widening na dyan. Problema pa tabi director, na talagang gari, bako man sa naginubatanan may problema kanarog kanay, gari magkusugan na evaporation kan sa tubig mo niyan sa mga sources. Sobrang init kan panahon, mabuyo man mag-uran, tapos iinit na mina-evaporate tulos na tubig na pinag-confirmer ni Engineer Wilfredo Arevalo ang Water District Superintendent Tigde na sa source sa Muruk-Burukan, sa Mauraro, tapos sa Masarawag, talagang nagbaba sa level kan tubig. Mamuyang na araw ka ng init, talagang mababaan water level. Oho.
O yan tabi Director, ang dispensa na lang ang pigagad ni Mayor Gemma Anong Huko. Gabos man na effort pinagigibo na kan lokal na gobyerno kan ginubatan. Okay, doke. Yan tabi Direk, kan sa ito yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita di si Jimmy nyo. Abala sabi Jimmy Boy with Mayor Gemma Anonghoko kan ginubatan albay 37 minutos pasado alas 9. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apas. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon para sa matibay na bukas. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchopuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto. Kapalibutan ta at tamanong ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGV ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Yes! May ipapasmart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12.
Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 Oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try it with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion! Neurobion! Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor.
sa malubago. Nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo. Nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtaranom. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Convincing. Bueno mga tugang 13 minutos po bago mag-alas 10 nin pagkaaga. Digdi po sa tuyang programa. By the way, good morning Palantabi kay Pael Espiritu. Watching siya ngunyan. And of course kay Saturnino Barcenas. Ali dyan sa QC. Kumusta tabi dyan sa NCR? Ano, ECQ pa? Malamang extend pa ang ECQ. Sagod the next week, bagapit sa 20 matapos ang ECQ sa NCR. Sabi, malamang na-extend. Yan sana. Okay, sige. Dugang tapan istorya ali dyan sa First District. Nasa linya man si Jomar Bien. Jomar, good morning. Salamat, Direk Marina Aga sa Parantabay. Kinumpirmar ni Mayor Crisalagman Luis Rocan Tabaco na may plano man agad sila mag-utang ng dakulang kantidad para sa septage treatment facility na nakatalaan na ikonstruir digdi sa siyudad kan Tabaco sa mga maabot na aldaw. Sa pakikipaghoron kan DCGB News, sinabi ni Mayor Luis Ro na ang Tabaco mga ngaiponin 100 to 120 million pesos para punduan ang pagkonstruir kan septic treatment facility. Kung kaya kasurma mananggad, nag-imbitar sinda ng duwang bangko, ang Development Bank of the Philippines as in Land Bank of the Philippines, tangani na pagadalan kan lokal na gobyerno ang pwedeng i-ofrecer kan mga ini na mga terms sa pagpapautang. So far, susog sa alkalde, halos pareho ang interest as in mga terms na pinag-offer kan duwang bangkong ini para mapautang ang Tabaco nga na masunod ang pinagpapautog kang Clean Water Act na magkaiguanin septage treatment facility ang kada lokal na gobyerno o syudad. Susog sa mayor na digdi sa indang programa o proyekto, ini magiging joint venture kan lokal na gobyerno as in kan Tabaco Water District. Ang sa indang na pinag-isipan, pwedeng ipinansin kang LGU, i-manage kan Tawad o Tabaco Water District, o kaya naman ang mag-finance, magtabang so LGU buda Tawad, pero ang pag-manage duman manggiraray sa Tawad. Kaya yung sinabi na sa pagikan pag-utang, medyo mababa ang presyo na pwede nindang isingil sa mga tao, sa mga konsumidores kan Tabaco Water District kung saan sisingilo na ang mga ini kan septage fee asin pag-abot nin tamang panahon pwede na nindang ipalinigan sa idang septic tank na daing bayad digdi sa Tabaco Water District. Baka lang we are exploring a combination, no? It may be financed by the local government managed by Tawad or co-financed by Tawad and the local government managed by Tawad. Kasi ayaw namin makisawsaw sa mga areas na hindi kami maalam, ano? But nevertheless, gusto talaga namin po na i-cushion yung epekto nito sa mga tao. Kasi alam naman natin, like in the case of Legazpi, medyo mabigat para sa kanila kasi build, operate, and transfer scheme yung kinuha nila. So wala nga silang nilabas na pera pero medyo mabigat para sa mga residente.
si Mayor Crisel Agman Luistro sa pagkikipaghonon sa DCGB News. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Mapalang Jomar, sa mga dagdag na istorya, haliman dyan sa Tabaco City, planong pagbugtakmanin sewage facility. Yan, paribag di sa tuya. Ugaring pinando na digdi so pagkolekta kan sewage fee na ipinaagi sa Legazpi Water District. Pero, pwede na ka mo magpasop-sop. So mga sa septic tank nindo. Kung piraan kulang duman, iyon na sana ang babayadan nindo. Yo? Okay, si Ans Galero, may dagdag man na istorya. Ans, kamen. Good morning, Direk. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag na bareta, ang A1 category sa Code A3, priority group mo niyan, naiiling na padagos na nagdadakulan bilang kan mga nababakunahan kontra sa COVID-19 sa bilog na probinsya kan Albay. Inian na pinakahuling datos na nakuha kan DCGB News, gikan sa gobyerno provincial kan Albay sa paagiman kan Albay Provincial Office, kung sa inasahunyan, uminabot na direct sa 15,528 ang bilang kan mga A1 priority group sa Albay o ini mga workers in frontline health services na nabakunahan na kontra sa helang na COVID-19. Mientras na sa A2 o ining senior citizen, nag-abot na sa 48% ang nabakunahan ninda kung sa in 54,746 ang nabakunado na sa first dose, asin man 11,029 ini sa second dose kumpara sa enot nindang ipinalawa sa datos na nakalihis na semana, nag-aabot pa sa nasa 53,000 ang nababakunahan sa nasambitan ng priority group. Mientras na sinabi man kan Albay Provincial Health Office, nasa ngunyan na naglangkaw manin 1% o kaya 42% na ngunyan ang bakunado nindang mga nasa A3 category group o ining individuals o persons with comorbidity kung saan kumpara sa nakalihis na semanang nag-abot siya na sa 36,000 ang bakunado sa first dose, as in 11,000 labi ang sa second dose. Ngunyan, nag-abot na sa 37,115 ang bakunado sa first dose, as in man, kung babasaran man ang second dose, nag-abot naman ni sa 15,000 susog sa Albay Provincial Health Office. Sa ngunyan, ang daig pa talaga nagdadakol ang bilang kan bakunado, yung ining nasa A4 category, o ining mga other essential workers dahilan sa mantinidong nasa 2% pa sa ini kan sa indang target na 400,000. Sinabi ngo niyan kan gobyerno provincial kan Albay na naihiling nindang susi tangan na mas mapadakol pa ang bilang kan mga bakunadong albayano depende man sa category group iyon padagos na pagkakakuha ng alokasyon o supply nin bakuna gikan man sa DOH. Asin man sinabi kay ini na mas magayon man giraray na nakakailing sinda ng kooperasyon kan publiko na kanina makamtanan herd immunity ninda na pig target digdi sa bilog na probinsya kan Albay. Nagulubat ko tabi sa A4 igwa naman sindang nagkaturudo kan o da pa? Sa A4 tabi direct igwa naman ni natudukan sa first dose kay ini igo kitang 7,744. Pero ang naka-second dose pa sana 4,849. Hibabaon ni direct kumpara kang target nindang 441,000 for A4 category group. Sa bagay, ang A4 baga medyo tatawan tulos kay priority A1, A2, A3. Yes. Ang A4 medyo later na. Medyo to follow. Oho. Dapat magkaurubos ko na itong mga nasa priority. Tama. No, so, at least, yan, piglalauman kan gobyerno provincial kan Albay na sa pag-abot kan mga aldaw, pag-abot pa kan mga dagdag na alokasyon ng bakuna, mas madugangan pa man ang bilang na ini. Na, kumusta naman may mga nakaurong nga kita dyan sa luwas na ngunyang baga, dakol pa ang hesitant na magpabakuna. Paano ninda na-encourage ining mga nasa priority na magpabakuna na ta. So iba nga namimili kan bakuna. Ibaga. Naka-eski... na impormasyon na tigtokan po ni Mr. Ryan Altavano and Supervising Administrative Officer kan Albay PHO. Ang sabi niya, once ang nabakunahan niya ang kapamilya kaining sarong nasa priority group, mas magayon man gira rin na kumbaga may
kumbaga nakakatara mismo kung ano ang experience and talagang piga padagos man so kampanya nila sa mga LGU and sa mga barangay tangani na mainganyer talaga ang publiko lalo na ining mga nasa remote areas sabi direct. Yung nga na yan na rin. No, despite kaining campaign na mabakuna na, may problema pa ta. Kulang pa ang supply. Dakol ko ta na mo yung magpabakuna na, no, pa diit-diit ang supply na nag-arabot. Yes. Baka kung igo dyan, alimbawa, digi sa tuya, igo kayo minabot na 1 million doses na bakuna of any brand, siguro, so iba dyan, madesider naman na magpabakuna. No, sigan taon-taon ka ni bata. Abo kong yakan, araw ka ning brand mo yakong araw nga ka ni, na kumbaga, brand. Ang ano ba ganinda, ang kampanya ngunyan kang mga health authorities, the best vaccine is the vaccine available. Iyo yan, Muda, so isip ta na day pa nag-aali, muya ko nga estate side. Maski sa kan mga panon baga, ano mo nga an bado mo nga local, uni nga tati nga ni. Estate side nga ini. Mas maray nga ini. Inda nga nga. Iba man ini si iba nga ni iyo yan ang nabiga para aral at anong yan available diyan ngay araw nga kay ni ay din ang unang yalagod ako. Otong yalaton ko. Ano rin ito maabot? Iyo nga ni dapat puta. Anyway, kung ano ito puta, yaw na baga iyan. Kita nga niya di. Sige. Diyan direct ang latest na informasyon man halis sa gobyerno provincial Canal Bayan. Galero, DCGP. Mabalasabi Ans Galero sa mga dagdag na istorya. Ilawag na si Renz Luna. Aliman dyan sa Banuan Candaraga. Matindi si Renz Luna. May ka-TikTok. Trending pati. Renz, isa ito. Dahil ko man direct. Nahiliwan. Sige, paki-oron mo. Di mo balan English pati. Nahiling ko lang sa internet. Englishero ka na pati. Hanap usap deal. Ang yari sa mo. Dahil kang maginibo. Ito ang naka-oron mo. Nag-ibi-ibi pati. Ano? Tatagaro luminubog ka? Oo. Luminubog ako? Okay na? Okay. Yes, marinagat natin direct. Aldena marinagat sa mga prantabay sa mga lugar niya mga bareta, dire-diretso ang pinagigibong araw ng mga barangay digdi sa Banuan Candaraga na kung saan nag-aatod main serbisyo ang lokal na gobyerno sa Manila na mga barangay door-to-door digdi sa Banuan. Kunyan na pagkaaldaw ang grupo kana LGU sa araw ng mga barangay ang digdi sa barangay Kilikaw, Daragalbay na kung saan gabos sa mga serbisyo manungkot sa pagpaparay ng salud akin man nagipapang mga serbisyo ipinagtaon na sa mga residentes kunyan na pagkaaga. Kasarabay naman yan didigdi na pagtaon din na mga dagdag na mga food packs, magin man so mga libreng gupit atin iba pa magin yan unvaccination man para sa mga ayam pinag-iba man digdi sa araw ng mga barangay. Sinabi ni Mayor Vic Perete na ini diretsyong gigibunin da sa tanganin niya magkaigwa or maihatod ang serbisyo sa mga residentes ngunyan pang nasa presente pagkatang kagugtakan di na COVID-19 na pandemic na kung saan naibangan ng mga residentes sa arapo na magluwas. Tanganing makaiwas man sa ulakit kanon ng kita ng virus. Nagaging mga aldaw, haliman sinda sa barangay Lakag, maging man sa barangay Salvacion, sinduan na nitong ubuso na ang mga barangay, inot mo na hindi sa mga hararayong barangay, tanganing pahatudan ng serbisyo, kaya ba naman na di pa mga partner agencies ng gobyerno. Ayan, marinig na pala sa luwas. Mabalasabi rin sa mga dagdag na istorya halit dyan sa Banuan Candaraga. Mabalik po kami. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals. People of dignity, integrity, and compassion. People who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool,
grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our work. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Hindi na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sa may lukso! Big shoot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Connie Malate, taga-Bunga, Bigas. Kasi po noong matagal nang nararamdaman kong sumasakit yung dede ko. May nakakapa po akong bukol, yung parang kalaki ng lemon. Hindi na po ako makahinga. Naninikip na po yung dibdib ko. Hindi po ako makatulog. Kaya po nagpa-check up ako kay Ma'am Nins kasi parang hindi ko na makaya yung panik ng dibdib ko. Salamat po sa Nins Wellness Center. Tulungan po ako. Yung paghinga ko po, okay na po. Tapos, yung bukol ko po sa parang wala na po. Ako po si Christine Pineda, taga-Tagbakong, Legazpi City. Pumunta po ako sa Nins Wellness para ako po mag-check up. Yung goiter ko, lumalaki na po. After 3 days po, pag inom ko po ng supplement, lumiit na po yung goiter ko. Minsan, di po ako makatulog. Ngayon, okay na po. After 1 month na pag-inom mo, kumusta ka na? Okay na po. Lumait na po yung goiter ko. Okay, salamat. Maraming salamat po. Mga kaibigan, ang Needs Wellness Center Main Branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Wara man indirektang kasuguan gikan sa Malacañang natanggalan nin ayudang ididistribute sa ansarong partikular na lokal na gobyerno. Iniyan sinabi ni DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya matapos sabihin ni Presidente Rodrigo Duterte na bahala na ang DILG as in DSWD na magdistribute nin ayuda sa sarong LGU sa NCR dahil dai tatao ana mayor kaini. Sinabi ni Malaya na wala pa sindang nariresibi na instruction na gikan sa Malacañang o sa presidente may kinaraman sa bagay na ini. Nguna na aldaw, Agosto 11, mapuunang i-distribute kan mga
LGU ang ayuda sa mga residentes na naapektaran na kan ipinapautoba na ECQ. Yan ang pangalas 10 na bareta, halilig sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Hinebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Tibay ngayon para sa matibay na bukas. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ako po si Jen Arena, Kanmaslow, Legazpi City. Sarong benepisyaryo kang Ako Bicol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli kang magayon na programang ini na nagtao sa kuyanin oportunidad na makanood makatrabaho. Asin matabangan ako sa sakuyang paglase sa Tansuling College. Salamat po Congressman Saldico. Asin Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Filnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Patiman ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Filnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Nalahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Filnona Juice at Filnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permit ang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain narereparo. Maging maingat. Managudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang
Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of Ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at botika. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa
dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Okay, sige. 16 minutos na po makalampas ang alas 10 nin pagka-udto. Digdi po sa Tingog kan Banwaan. Good morning po gararay sa mga nakatutok. Digdi po sa tuyang programa. Good morning kay amigong Chris Tol Dalagit. Sige na sa nakanian Rabas pa Manila. Kada bes, mahiling mo, NCR. Nagkapareano ka dyan, Chris, NCR. Dahil nagpapako ng ako. Ayos. Ayos ka, Chris, Pahit siya na, noy? Iyon na yan. Okay? Sige. Oy, good morning palantabi dyan sa Pulangi. Ano? Sa Pulangi. Pahit dyan ngunyan ang mga proyekto Ano? Buda ang pagtaonin tabang ni Kagawad Kap Nonoy Adrian Salceda dyan sa mga residentes kan Pulangi. Wheelchair sa mga disabled. Jetmatic pump. Ayuda sa barangay, mga patinampo, and kadakol pa. Ang sabi ni Kap Nonoy, ako ngaya, sa kuyang programa, nakatutok niya sa puso. Puso. Sa English, heart. H-E-A-R-T. Ano nga yan? Both sabi yung kan heart na yan. H, health. E, education. A, agriculture. R, rural infrastructure. And T, tourism. Iwa pa pigapod na 4S. 4S. Ang rumdum ko sana, social services, sports and youth development, lingaw ko so duwang ESPA. Senior citizens gayod, yan, usto na sana ang pagtabang man ka ini. Malangan day na tutunong ang programa, igwa na naman kasusaro. So, TIP, duman sa Bio Pulangi Pigibo. Igwa pa kan pigapod na tupad. Ano? So, mga na-displace bagang obrero, tinarawang ki trabaho. At least for 2 weeks, igwa sindang maresibiman na kantidad. Sa barangay masana, mag-awan-awan ka dyan. Maski sa bagay, igwa ki tupad program kan Department of Labor and Employment konsensain. Buda, ini sa pakikipagtabangan kan iba-ibang mga ahensya. Halimbawa sa TESDA, maski arin manggayod na LGU, igwa ki coordination sa TESDA para sa mga livelihood training. Tanganing sa mga rayaon sa harong, matawan ki kaaraman. Kung ano mo yamo na maukudan, baking, dressmaking, o kung ano pa man. Tita daon pa yung ki-starter kit. Maski siya na LGU araw kayan, ang pigigibo. May pigapod na step. Sa tabang man kandole, iyan natupad. O iba pa man na mga programa, yung ngunyan ang kairipuhan para mas na sa mga tao na
nawaranin pagkabuhay because of this pandemic, igwa man lamang kimakukua. Maski temporary. Ano? Dako lang tabang tabi yan. Kaya iyo maninian gigibo ni Kagawad Nunoy Cap kan Pulanggi, nariparohon ang mga konstituentes. Hands-on pati siya. Hands-on siya. Siya mismo ang nagdadarakan mga kaipuan, su bomba, su wheelchair, su ayuda. Mga aki pa iniong mga leaders na iniyo, sige na ang fight ninda. Sabi nga ni Baga, tawan taman ki chance ining mga hobines. Tawan taman ining chance ining mga hobines na to lead their community. Pwede baga? Bakaw? Pwede bagang for a change sa mga aki-aki naman ang tawan taki chance na iyo ang mangirenot sa tuyang banwaan. Ano? So, fight siya na. Fight siya na tayo na yan ang kaipuan na mga new generation. Mga leaders digdi po sa tuyang banwaan. So mga araloy na, sabi nga ni kayan, give chance to others. Bako? Iya tabi? Okay. So sige. So diretso po kita kan sa tuyang mga pag-restorya. Oy, kamo tabi, so mga nag-aranap, nin LOE, Letter of Exemption, para kamo makatravel, yan, bilib ako dyan sa apps mo, nag-overtime sa mga tao, kan opisina ni Dr. Cedric Daep, tanganing maakomodar sa naso kadakol na nag-ahanap ki LOE, Letter of Exemption, for them to travel outside the province, lalo na sa mga ngepirang aldaw. Sabi sa kuya kan amigo ko, Sabado, Domingo nga, pahit nga kami, tinakol kinag-aaranap talaga. So travel pass, sarong aldaw sa na ito. So iba, travel of exemption, kung perang aldaw ka, labo mapa katanduanes ka perang aldaw ka duman, LOE ang kaipuan mo. Pasursugon ka, LOE. Kamsur o kung siyempre man, LOE ang kaipuan. Tayan, 15 days. Ika, big boy, nakakuha kang LOE? Hindi ka, nagkuha? Taon ako, matravel ka. Ano? Ay, gwa ka na? Ngayon. Renewable. Tadi ka man nagta-travel. Travel in sand. Ayan. So, duman sa ibong, sa 911, travel pass an piga-agad gato. 1 day, sana ito. Dapat, within 1 day, makabalik ka digri sa point of origin mo. No? Otherwise, pag naglaps ka, agadan ka na ki-antigen result. Pag uli mo. Pero naman sa LOE, ayan, pwede mo magamit ito kiperang aldaw. Ayan, nagpasurusugong ka, 2 days ka duman, uli ka digdi. After 3 days, balik ka naman duman, another 3 days ka ngayon duman, balik ka naman digdi. Ayos yan. Pero pag nag-lapse man, agadan ka naman kung anong mga documents. Iya po, ayan. Day ko lang sigurado kung sagkod ini o no arin i-lift. Ano?
ining aro kening sistema. Baka pigbasihan ini so sa Manila. Tado mong bagay ECQ sa Manila, sa Metro Manila. And sabi nga ni, may possibility na extend pa ini. Baka patapusin pa ining August. Depende yan sa ururon kan Metro Manila Mayors, Buda, kan IATAP, Interagency Task Force. Kung mailing nidang kayo po na extend yan. Oh. Di pa ano na, bata siya ibabaga, duminurolag na, duminurolag sa probinsya, abo nida magkaralaom duman sa Metro Manila, dalang kayo niong ECQ. Ano tabi meaning kan LOA? Yung nga LOA, Letter of Exemption. Yan, LOA. Letter of Exemption. Yung yan tabi supig-aranap kan iba kung ang travel hinda medyo or alawig waperang aldaw. Ayaw? Maagad man ako kaning Letter of Exemption. Magano saro. Kasi ka man nga. Ha? Ayan. Besa na. Tamalay mo. Ano, laminated pati. Ano ko daw? Daro na ginoy? Ayan, ay ko para bandera mo dyan. Tanganing masabutan. Tanata ibang kulor sa imo. Green. Ata green sa imo, boy. So, ano man sana pala, sulaugan mo. Yug-yugon mo yan mga ipag mo doon kakulor kang bado ko. Letter of Exemption, Executive Order 25 and 25-A. Ayan. Okay. August 20, boy. Ang validity kayo ni? Nakabugtak digdi, this shall be presented with valid ID. Alterations and erasure annuls this letter of exemption. Dahil mo di para kuritan. Siguro pitsa 20. Di mo pa managamit din ni boy? Ano yung managamit? Pitsa 21? Siguro pitsa 20 masana ini. Pag ginamit mo yung pitsa 21, paso na ini. Okay. Ayos man ini si Big Boy. May mapatravel pa kamera na siya. Maxen, mauli ikaw din okay. Di saraya ni Boy. Tabaka na madumog ini. Min ka rin Di ka na kanitawan gila. Yung tamay control number pati ini. Pwedeng agadan ka na kini affidavit of loss. Pag nawara mo ini. Okay. Sige. Ato na. Ayaw pa digi notification. Kitong tabarang. Okay. Ay, salamat tabi. Okay, no problem tabi. Okay. Bueno, mga tugang, dyan po may natapos ang presentasyon kan sa tuyang programa Tingog kan Banwaan ngunyan na Miyerkules. Sa pangarang ng mga pag-iriba, ang Megaforce Patrol. Sa pangaran man ni Pio Fernandez. Inapungunahan sa indong nakiriba ngunya na pagkaudto. Edwin Peralta Tabe. Mabalos, kasi ng pag-antabay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad